Shiga hkam dat la nga ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga, 2026 ning January shata 13 ya, madi ta shata 15 ya shana shiga ni hpe ngai Nhkum Ja Seng kaw nna hti shana tang madun sa wa na re. Hpakan Tama Kawng kaw January shata 13 ya shani, hkying 1 manit 45 PM aten daram, Mashi Kahtawng hte laknak kaba si lahkawng gap bang dat ai majaw, U Myin Hpun Pyen Seng makau kaw wa hkrat kapaw ai lam chye lu ai. Mung masha hkra hkala ai lam shiga tup hkrak hpe mung matut sawk sagawn nga ding yang re. Shani hkying 1 PM aten daram hta Mashi Kahtawng mahkrai baw maga hte sanat nsen ni ngoi ai gade n na ai hte, Sitcom Mashin dap kaw mung shawa nga ai mare kahtawng ni hte hkrum mara laknak kaba gap bang ai re nga nna, ginra masha ni tsun shana wa ai kawn chye lu ai. Dinggu Myang kaw hpyen koi yen nga ai mung masha ni yu li sawng ai majaw, hkai lu hkai sha lam hta yak hkak hkrum nga ai hpe hpyen koi yen nga ai mung masha ni kawn chye lu ai. Hpyen koi yen nga ai aten laman, tinang mai byin ai made hkai sun ni galaw let nga ai rai tim, lai wa sai 2025 shaning kaw nna Dinggu Myang mare grup yin ni hta mung, yu li sawng ai hte hkai n mai ni sha jahten kau ya ai sha n-ga, si mai si maw ni mung hkraw kyip ma ai majaw, hkai lu hkai sha lam hta grai yak hkak kamat ai lam chye lu ai. Yu li sawng ai majaw, hpyen yen mung masha ni hta yi sun galaw ai ni mung, nai ma malu masha yak hkak mat ai hte shinggan de mari sha na matu mung ja gumhpraw n lu, lam shagu hta yak hkak ginchyum jat nga mat ai lam, Dinggu Myang mare kaw hpyen koi yen nga ai mung masha langai ya na zawn tsun ai. တခေယ အောင်ဖို့ယို တကြိတ်ကြိတ်ကိုက်မော် ငါရောင်းရနာစိန်ယ ဂုတ်ကြမဲ့ အလားဇိုးပြည့် ကောက်ကြအလားဇိုးပြည့်ပြင်မော် ဇိုးပြည့်မဂိုးမော်ပေါ်မော် Dinggu Myang hpyen yen dabang gaw, lai wa sai 2024 shaning hta Sitcom Mashin hte KIA pawng pawng byin hpung ni Waimaw mayan gasat gala majan laja wa ai majaw, Mukcik mare masha ni hpyen koi yen nga ai re lam shi sawk Shau Fa Anaw shiga jaw da ai. Myitkyina lahta Lamung Zup mare kaw dung ai Sitcom Mashin shagyit kaw mung masha la marai sanit rim hkrum ai lam ginra masha kawn chye lu ai. Dai mung masha marai sanit hpe January shata 10 ya shani rim woi mat ai rai nna, dai mung masha ni kaw ja htu ja shap bungli lauban marai lahkawng hte bungli masha ni mung lawm ai re lam chye lu ai. Ya ten rim hkrum ai masha ni hpe gara shara kaw rim woi da ai lam n chye lu ai re hte, dai masha ni hpe KIA matut mahkai ai ngu ga baw hte rim woi mat ai re lam sagawn chye lu ai. Laiza TV hpe yin gun jaw nga ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga law.